vastavad väravat lüüa ja Viljandi omakorda peab selle survele vastu pidama, aga nüüd Subbotin juba. Luts. Pall alla, vaatame, kas siit juba tekib ka midagi. Teeber on ja on olemas 1-0. Kolmas minut on napilt täis tiksunud ja Siim Luts sendardab palli värava alla ja tagapoiss on Ingemar Teeber olemas ning 1-0 on tõsiasi. Suutselt lihtsalt ja kiiresti värav Levadiale tuli, et ei olnud ühtegi lööki veel väravale tulnud, aga nüüd pall alla ja seal Teeber kerkib kõige kõrgemale ja Poolakainen ei ole seal mõne meetri pealt eriti midagi teha, et tema sealt enam reageerida ei jõudnud ja pigem jääb Teeveri, Teever siin korra jääb pikali ja seetõttu ta praegu võib-olla päris ründas ei ole ja siit tuleb Tarmo Kink ja milline värav, tõesti ruumi, tal oli jälle liiga palju seal keskel ja ilus löök alla nurka, Poolakainen on võimetu ja Tarmo Kingi Premium liigas senaastes kolmas värav ja see tema iseloomulik värav on, et vasak jalaga talle peale pommitada meeldib, praegu talle ruumi anti ja tagasi tee endise koduklubi juurde leidis ja nüüd Usseni proovib suhteliselt optimistlikult kaugelt, aga Poolakainen kuidagi selle palli pudistab ja Teever on seal jaol ja 3-0 tuleb ära. Tundus, et see Usseni löök ei kujuta küll erilist ohtu, aga Poolakainen ilmselt see live plats või midagi sääras seal noort väravahti segas, palli selle pudistab ja Teever kogenud ründajana on seal sellis olukorras valmis ja palli võrkud suskab, tema teine värav ja Levadia kolmas värav. Seda kohtunikus ei tahtnud või vaatame, siin on olemas ja milline pall. Siim Lutsut ilus keri pall värav ette, seal on Artjom Rahmanov olemas, kes palli kindlalt väravasse põrutab ja 4-0 juba Levadia ette. Kui just ennevalt rääks, et Artjom Rahmanov siin mitmeid väravaid löönud on keskaitse kohta, aga nüüd jah, ka päris valveta seal värav ees on ja suhteliselt siis me lõpuvile kuulame. Poolakainen pika palli ette paneb ja nii on. 4-0, 4-0 on mäng lõppenud, Levadia võtab kindla võidu Viljandi tuleviku üle.